Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos. Today I have a special solution to remove the acne scars from our face. I'll show you the mixture. I hope you're gonna like this video. Thank you so much for watching. ዝኸበርክን ኣሕዋተይ፣ እንኳዕ ደሓን መጻኽን። ሎማዓንቲ ከዓኒ ስፔሻል ዝኾነ ናይ ፈጸጋ፣ እዚ ነጠብጣብ ናይ ጸሓይ ናይ ገለመለ፣ ናይ መልገሲ ናቱ ሶሉሽን ሒዘልክን መጽየ ኣለኹ። ክትፈትውኦ እዚ ቪድዮ ተስፋ ገብር። ኣብ ዝመጽእ ግዜ ክርእየክን እየ። የቐንየለይ። Okay guys, you need organic apple cider vinegar by Bragg Company. You need 1 teaspoon of apple cider vinegar and 1 teaspoon of water. ኦኬ ኣሕዋተይ፣ እምበኣር እዚ ኣፕል ሳይደር ቪነጋር ኦርጋኒክ ከምዚኣ ዝረኣኽንኣ ኣብ ዝኾነ ዱኳን ኣለክን። ከምኣ ሓንቲ ናይ ማንካ ናይ ሻሂ፣ ሓንቲ ማንካ ናይ ሻሂ ከዓኒ ማይ ከድልየና እዩ፣ ሓዊስና ማለት እዩ። After we mix it well, we soak it in a cotton ball and then we apply it on our face. ድሓር ሓዋዊስና ምስ ወዳእና ጡጥ እንዳገበርና ኣብ ገጽና ክንገብሮ ኢና ማለት እዩ። Okay, ladies, I'm gonna use a cotton. Okay, so first you check your sensitive. Some of you have very sensitive skin, so please don't use it if you have sensitive skin. This is not for sensitive skin. ክቡራት ኣሕዋት፣ እንተ ደኣ ገጽክን ብጣዕሚ ሰንሲቲቭ ኮይኑ፣ እዚ ኣይትጠቐማሉ፣ ምኽንያቱ ጽቡቕ ኣይኮነን። እዚ ንፈትንኦ መጀመርያ ኣብ ንእሽተይ። ሶ ኣብቲ ጸሊም ጸሊም ወጺኡ ዘሎ ኣብኡ ክገብረሉ። ኣብ ጥቓ ዓይንኽን ከኣ ይትግበራሉ ይኹን። ቁሩብ ኣነ ጥቓ ዓይነይ ገይረሉ ክነብዕ ጀሚረ። Okay guys, when you apply it to your face, you leave it about an hour and use it twice a day if you have time. ዝኸበርክን ኣሕዋተይ፣ ሶሉሽን ምስ ገበርክናሉ ከምዚ ጌርክን ንሓደ ሰዓት ዝኸውን ግደፍኦ እሞ ማይ ጥራይ ጌርክን ሕጸብኦ ኢኽን። ክልተ ግዜ ንመዓልቲ ተጌርክንኦ ጽቡቕ እዩ፣ ን40 መዓልቲ እዩ ዝብል። ሶ ትማሊ ጀሚረ ማለት እዩ። ኣነ ናይ ብሓቂ ገለመለ ወጺኡኒ ኣሎ። ትሪኦ ተኾንክን ኣብዚ ኣብስታት ገለመለ ኣብዚ። ሶ ምሳይ ማለት እዩ። ኣነ ስለ ዝጀመርኩ ሕጂ ምሳይ ትጅምራ ተደሊኽን። ገይረ 40 መዓልቲ ኸዓ ከርእየክን እየ ከመይ ከም ዝኾነ፣ ምኽንያቱ ብጣዕሚ እዩ ሰብ ኣድኒቕዎ ነዚ ማለት እዩ። ሶ ንሓደ ሰዓት ትገድፍኦ፣ ክልተ ግዜ ንመዓልቲ ተኽኢልክን ማለት እዩ። ምሸት ኣነ ከማን ትማሊ ገይረዮ ሓዲረ ለኸዮ፣ that's it፣ ደቂሰ ማለት እዩ። ወላ ሓንቲ መግቢ ወላ ሓንቲ የብለካኒ። ድሓር ከኣ እዚ ኣፕል ሳይደር ቪነጋር፣ ድሓር ከኣ እዚ ኣፕል ሳይደር ቪነጋር ኦርጋኒክ ካብዚ ካምፓኒ ክኸውን ኣለዎ። ኣብዚ ዲስክሪፕሽን ባክስ ክገብረልክን እየ። እዚ የቕጥን እዩ። ሓንቲ ማንካ ንግሆ፣ ሓንቲ ማንካ ምሸት ማይ ሕውስ ኣቢልክን እንተ ደኣ ሰቲኽንኦ፣ ሰብኣየይሲ ኣብ ክልተ ወርሒ ውሽጢ ብዙሕ ቀኒሱ ማለት እዩ። ዳርጋ 10 ፓውንድ ይኸውን። ኣነ ከማን ክጅምሮ እየ፣ ምኽንያቱ ንኣርተራይትስ ብጣዕሚ እዩ ጽቡቕ። ስለ ቅርጥማት ዘለኒ፣ ነቲ ቅርጥማት ናይ ብሓቂ ደሕወይካ። ሶ ክልተ ግዜ ኣብ መዓልቲ ስቶማክኽን ደይሓመምክን እንተኾንክን፣ ስቶማክ ሕሙም እዚ ክሰትዮ ይክእል እዩ፣ ብጣዕሚ መጺጽ። Okay guys, the apple cider vinegar look like this. It's organic. It has to be this company. And if you take it 1 tablespoon in the morning, 1 tablespoon before you bed, You can lose weight very short time. It is also is good for face and for everything. I have arthritis, so I'm gonna go ahead start taking it for my arthritis. I will leave the link of the apple cider vinegar on the description box. So I will be back after 1 hour. I will wash my face and I'll show you how it looks. You only wash your face with water, warm lukewarm water. ብሙቕ ዝበለ ማይ ጌርክን ኢኽን ትሕፀባ፣ ካልኣይ ትገብራሉን ኢኽን። So ተሓፂበ ከርእየክን እየ። So I'll be back in an hour. Okay guys, I just wash my face after an hour and it feels so good. What it does is it open your pores and then remove the, you know, plugs in there, like from makeup or anything. It remove and cleans your face. So it helps it to remove all this imperfection from your face. Okay ኣሕዋተይ፣ ድሕሪ 1 ሰዓት ሓፂበ መፅየ። ኦልሬዲ ፍኹስ ኢሉኒ፣ ልምፅምፅ ኢሉ ማለት እዩ ገፀይ። እንደገና እንታይ እዩ ድገብሮ? ነቲ መናፊት ናይ ገፅካ ይኸፍቶ ማለት እዩ። የተንፍስ ምሽ፣ እቲ ኣብኡ ዘሎ ናይ ሜክኣፕ ናይ ገለ ኩሉ የልግሶ። That's why እዩ ክሊር ድገብረልካ። ነዚ ፀሊም ፀሊም ከዓ ኩሉ እዩ ደልግሶ። So ድሕሪ 40 መዓልቲ ተመሊሰ ከርእየክን እየ ከመይ ከም ዝኾነ ማለት እዩ። ምክንያቱ መዓት ፀሊም ወፂኑ ኣሎ ናይ ፀሓይ። So እዚኣ እያ ነይራ ሎማዓንቲ ኣሕዋተይ፣ ፈቲኽንኦ ክትኮና ተስፋ ገብር። ኣብ ዝመፅእ ግዜ ክርእየክን እየ። የቐንየለይ። ናይቲ ዌይት ሉዝ ዝገብር ከዓ ንመቕጠኒ ንጥቀመሉ ከዓ ኣብ ዝመፅእ ግዜ ናቱ ቪድዮ ክሰርሐልክን እየ። ክሳዕ ሽዑ ብሰላም የራኽበና። I love you all so much. Thanks guys for watching. I'll see you in the next one.